Pred sam kraj show programa dogodilo se preokret kome se niko nije nadao, a ponajmanje sam Marinković, koji još uvijek ne dolazi sebi zbog prevare svoje supruge. Jelena i Ivan Marinković dugo su važili za jedan od skladnijih parova u realitiju Elita. Spolja je sve delovalo savršeno, njihova ljubav, podrška jedno drugome i prisutnost koju su pokazivali pred kamerama. Međutim, nedavni događaji su razotkrili mračnu stranu njihove veze, koja se skrivala iza te lepe fasade. Na samom startu Ivan se osvrnuo na sukob koji je imao sa Žanom i njenim bivšim suprugom Bombancem. Dobio sam pretnje od Žaninog bivšeg muža koji mi je sve vreme pretio da će da me prebije i ubije. Ja planiram da ga prijavim, on je kriminalac, govorio je Ivan Marinković pa se osvrnuo na razvod njega i Jelene. To je gotova priča, neću da pričam žalopojke. Teško mi je, užasno mi je, moram da kažem da ću Jelenu da odvezu njeni prijatelji. Izabela je naša zajednička prijateljica. Jelena će moći da dođe da uzme sve što je njeno i to je to. Ja iskreno ne znam kako ću ući u stan, dodao je Ivan. Nakon toga Ivan je sa Jocom ušao u stan, a pre toga je pokupio sve račune iz njihovog poštanskog sandučeta. Ivan je uzdahnuo kada je ušao u stan, a pre toga je video njegove i Jelenine slike u stanu. Ne želim da ulazim u spavaću sobu, spavaću ovde, tužno je sve. Šta je tu je, govorio Ivan sa tužnim izrazom na licu.